araw kayo ni na tungkol sa mga bagay-bagay na sa magandang buhay! Yan po kung digdi sa Tawang Eco Park, Barangay Fabrica, Calabanga, Camarines Sur. Kaibaran ko po digdi si Ate Emily Maxino. Siya po ang caretaker kang Tawang Eco Park. Mag-endig din sa Tawang Eco Park, talagang nature ang trip digdiyo. Pwede kang magbanwit, pwede kang magkarigo sa salog, pwede kang mag-overnight, pwede kang digdi mag-meriting, pwede magkuha ng mga bunga, tapos babayaran na sa nasinda. So yan. Ate Emily, paki-istorya po, ano ang Tawang Eco Park? Hindi po sa muya, simple lang, pero gabos ning bisita may ugwang choice na privacy ninda na magurulay-ulay na mayong makakaistorbo. Choice po ninda magpili sa samuyang lugar kung sa ininda gusto. Sa ang Tawang Eco Park po, nag-enjoy sa muya ang mga customer may as Tawang Eco Park na maging enjoy sinda sa maghapon sa halagang 20 pesos ang entrance fee. Dakulaan po ang Tawang Eco Park, Yes. 8 hektarya. So talagang dawa kadakulon po di dining tao, suruwayan pananggad, takadakulon po di dining mga cottage. So dumangani po sa banwitan ng tilapia, si mga nabanwit din ng tilapia, babayaran sa nanindo ang kilo, pwede na mo duman mag-asal. So yan. Si mga nagdidirect di Ate Emily, ano po usually ang ginigiribo? Ang ginigiribo po ng Dadigdiyo, sir, bukod sa family banding o magbabarkada banding, Oo. na nasasawa sinda magkararigo sa salog, pwede po sinda magralakaw-lakaw. Oo. O, pagkatapos po sinda magralakaw-lakaw, nakahiling sinda ng bayawas, mahapit naman sa puon, para Sangaon. Babayaran na lang una. Dahil na, Dahil na. magralakaw-lakaw. Okay. Kasi digdi po sinda, nag-i-enjoy talaga. Dawa po araw lang kani kasimple ang lugar mi. Talagang pag sinabing Tawang Eco Park, bistado na. Eyo, mag-endig di maglakaw-lakaw talaga kung talagang nature ang trip mo. Tayo ko din yung mga trails na sementado. So, di man po kamo madigdi mapapadara inas. Bukod na lang kadtong lugar na may mga dikit na lumot, ano. Pero magayon talaga ang lugar, talagang nature na nature. Kung yan po talagang gusto mo na maparayo ka sa syudad, na maribukon, na polluted, nakadakulo ng issues ting kung ano-ano. So digdiyo po, talagang mahiling po indo, napapalibutan kami digdi ng mga kahoy, mga tinanom na talagang preskong-presko ang duros digdiyo, talagang nakaka-relax. So, bitbiton po nindo ang sa indo mga pamilya, mga amigo, magdirigdi po kamo sa Tawang Eco Park, Barangay Fabrica, Calabanga, Camarines Sur. Ang masunod po dito sa video ko, itong ililibot ko po kamo. Tangarig mahiling naman po nindo ang mga pasilidades na igwadigdi sa Tawang Eco Park.
Sana nag-enjoy po kamo sa vlog post ko na ini. Kung gusto po nindo ni mga post na siring sa araw ini na mga tungkol sa namumutantang banwaan ning Calabanga, Camarines Sur, dahil po paglingawan na mag-like, share, comment sa mga post ko. Mark Anthony Robles po ang pangalan ko sa Facebook. Diyos mabalos and magandang buhay po sa Tuya Gabos.